Baengh orn ndorm. Yietc zungv baengh orn nyei fai? Good morning. Mbuo ga'nyiec wuov deix, mbuo bieqc daaih jiez gorn zoux leiz-baaix orqc. Longc hnyouv zipv mbuo mienh muoz-doic zungv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh ih ndorm. Baengh orn ndorm orqc. Mbuo ih ndorm nduov wuov maaih camv dauh kaeqv mienh nyei. Mbuo maaih camv dauh kaeqv mienh nyei orqc. Mbuo zipv taux mbuo nyei kaeqv mienh ih ndorm maaih, dangh mangc gaax maaih ziex dauh oc. Deix maaih dauh. Ok. Mbuo yiem mv bung naaiv mingh jienv bung orqc. Nduov wuov mbuo longc hnyouv zipv naaiv Jouh Nziex caux Jouh Muoc caux Jouh Njiec. ยินดีต้อนรับ Ndorn สอนปากใจ caux jienv naaiv Jouh Linh Muoc. Yiem Richmond daaih mv baac mbuo biaux mingh nduov wuov Portland aqv. Ok, liuz mbuo aengx zipv naaiv nduov wuov Naix Nauz, jienv heuc Naix Nauz fai heuc, mv baac meih heuc Naix Nauz haah? Mv gaengh yiem zuqc daaih ninh mingh horqc naamh nor. Cuotv liuz Naix Nauz liuz aengx nqa'haav i dauh, ok, Amanda caux jienv ninh nyei gu'nguaaz mienh. Could you stand? We want to welcome you. You are the first time visitor to our church. Connor caux Amanda. Ok, Connor yiem wuov Utah daaih nziaauc orqc. Ok, thank you. Welcome. Anyone else? Nqa'haav nqaang maaih i cin dauh. Souv jiez sin gaax. Mv maaih. Yie buatc zuqc jienv mienh lui. Ok. Mv benx hnyouv lorqc, mbuo mv maaih mv benx hnyouv. Nyungc wuov dongh nyei aqv. Meih mv bung ni? Juoh. Ok. Yiem haaix daaih? Yiem haaix daaih? Yiem naaiv. Ok, mv gaengh sienx Tin-Hungh orqc. Longc hnyouv zipv oc. Ok, longc hnyouv zipv, longc hnyouv zipv. Mangc gaax, hnamv duqv horpc nor, Tin-Hungh koi jauv mbuo daaih ceix yie mbuo juangc jienv sienx orqc. Aengx maaih nyei fai? Anyone else? Any new visitor or guests from other churches? We want to welcome you all. We don't want to miss anyone. Ok, mv maaih benx hnyouv orqc. Mbuo ih hnoi maaih camv nyungc nyei oc. Liuz nor wuov, mbuo leiz-baaix nziex gauh ndaauv 5 นาที dorngx bei. Liuz mbuo wuov longc deix noic orqc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux, liuz mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Mbuo yiem go yiem fatv mbuo haaix dauh, mbuo yietc zungv gapv jienv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv ih ndorm bun yie mbuo aengx duqv gapv zunv naaiv ceng Ziouv. Yie mbuo yaac oix dorh jienv yie mbuo nyei qiex, dorh jienv yie mbuo hnyouv, dorh jienv yie mbuo lingh wuonh daaih buoqc zaangc Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem ih zanc, Ziouv aac. Tov Tin-Hungh nyei baengh orn njiec taux dauh dauh, maaih deix dongh maiv nangc wangc siangx nyei yaac fih hnangv. Mv gunv yiem haaix, yie mbuo oix tov Ziouv nyei baengh orn njiec taux ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo bungx norm ziouc bun Ziouv oc. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Jangx wuov gorngv gau, zipv gau nduov naaic nauz mv gaengh taux ninh taux daqc. Naaic nauz yie mbuo oix zipv meih, ยินดีต้อนรับ bieqc naaiv First Iu-Mien Church of Sacramento. Meih souv jiez sin gaax naaiv Somx Porn nyei nauz, Somx Porn Nyaam nyei nauz, yiem Mungv Ngauv Baac Kaa laangz daaih Janx-Taiv bung. Zuqc yietc duqv oc. Baengh orn ndorm taux mbuo yietc zungv oc. A'hneiv haic, nduov wuov aengx duqv buangh yietc zuangx mbuo jiu-baang muoz-doic, maaih yiem go yiem fatv daaih caux jienv zoux leiz-baaix, laengz zingh Tin-Hungh. Aengx taux nzunc mienh gox mienh dorh nzung. Hnangv wuov gorngv nor, mv zeiz yie mbuo zunc music, music zunc yie mbuo hnangv. Zunc mbuo yietc zungv lomh nzoih caux jienv souv jienv ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Hnangv nor. Lomh nzoih daaih. Ziouv Yesu, yie haih ceng meih. Laengz zingh mbuo yietc zungv caux jienv souv oc. Dongh mbuo siou fongc horc nyei cuotv oc. Siou fongc horc nyei cuotv. Mbuo gapv hnyouv daux gaux fongc horc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx hnangv naaiv gapv jienv ceng Ziouv, taaih Ziouv, fu-sux Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo maaih qaqv duqv gapv zunv daaih juangc jienv ceng Ziouv. Ih hnoi ih zanc yie mbuo ceng Ziouv taux ndaamv-dingh yie mbuo oix lengc jeiv nyei fongc horc, dongh Ziouv ceix bun yie mbuo maaih nyei zinh nyaanh, dongh yie mbuo maaih longc maaih saiv nyei, dongh yie mbuo maaih hnyouv zorqv cuotv daaih lengc jeiv fungx bun Ziouv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh zipv ih hnoi dongh yie mbuo fongc horc bun Ziouv nyei longc yiem Ziouv nza'hmien tengx Ziouv zoux Ziouv nyei gong, bun dongh maiv gaengh duqv sienx nyei mienh yaac haih duqv sienx Ziouv, dongh yie mbuo gapv jienv nyei yaac bun haih ceix yie mbuo nyei sienx fim haih henv faaux yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Ziouv aac, laengz zingh ih hnoi yie mbuo fongc horc nyei. Tov Ziouv zipv jienv dongh yie mbuo maaih bun nyei. Tov Ziouv aengx zoix ceix bun yie mbuo maaih daaih fongc horc. Dongh yie mbuo mv maaih nyei, Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv aengx zoix ceix en camv-camv nyei bun yie mbuo maaih daaih fongc horc bun Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo daux gaux fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex, Ziouv korv-lienh yie, corc nyaanh hopv lui-houx loz-hnoi bun yie. Yie yietc liuz fu-sux ninh, zien suon hnyouv mangc ninh. Ninh zunc genv nziaaux yie zoux mienh, sueih ninh buonc. Yie maaih nzauh heix ih hnoi nyei nyaanh hopv. Yie yaac maiv nzauh ih hnoi nyei lui-houx. Yie Zaangc Diex ninh hiuv duqv hnangv haaix gouv longc yie. Ninh oix yie jienv zoux gong hnaangx zunc dingc hnyouv. Dangh jiex longc nzueic haic nyei baeqc horngh biangh, yaac mangc longx nor dorn daaih faaux daaih njiex. Maaih zuangx mbiauh, maaih maiv laangh, maaih baeng suiv ndaatc ndie. Zaangc Diex yaac yungz longc ninh mbuo maaih guangc yie. Saa^lo^morn Domh Ziuh Hungh zuqc ziouc dunh, yaac maaih nzung yietc dorh naaic nyungc biangh nzuih. Zuangx gorx-youz maaih duqv hngongx, Ziouv nyei en janx haic. Ninh nyei en gauh meih mbuo longc, gauh yie longc. Ziouv Yesu, ken yie ninh nyei jauv. Ziouv Yesu, ken Ziouv tengx yie, Tin-Hungh zanc-zanc dorh yie yangh baengh orn jauv. Aengx tov mbuo yietc zungv aengx caux jienv souv jienv baaux nqa'haav laai oc, nyei nzung oc. Ziouv Yesu, yie naaiv baamh gen weic mbuo zuangx mienh zuiz-ningc, zuqc njiec daaih. nzung nzengc mbuo naaiv. Nor mbuo laengc jeiv nyei, maaih diuh laengc jeiv nzung liuz, ziouc daaih taux mbuo nyei jiu-baang mienh gox faaux daaih dorh Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor nor mbuo norm ziangh hoc bun wuov Saan faaux daaih gorngv oc, baaux laengc jeiv nzung ndaangc. Mbuo ih ndorm nduov, lengc jeiv diqv dien nyei norm ziangh hoc mbuo nduov zipv naaiv jouh njiec faaux daaih share diuh nzung caux mbuo orqc. Baaux ninh baaux nduov mienh nzung fai Janx-Laauv nzung? Janx-Laauv nzung, ok. Jouh njiec, ninh mbuo heuc ดอน สอนปรับใจ. ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກໆຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ດີໃຈຫຼາຍ ທີ່ໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ມາຮ້ອງເພງສັນລະເສີນແດ່ພະເຈົ້າ. ຂອບຄຸນພະເຈົ້າເນາະ. ເຊີນຮັບຊົມຮັບຟັງ. ເພງນີ້ມີຊື່ວ່າ ເພງຫຍັງ? ລືມ. ເອົາເປັນທຳນອງຂອງເພງລາວເນາະ. ໄດ້ຍິນສຽງພະເຈົ້າເນາະ. ເມື່ອໄດ້ຟັງສຽງເພງແວ່ວຫວານຂອງພະຜູ້ໄຖ່ ແມ່ນແທ້ບໍ່ພະເຈົ້າເຊື່ອໄດ້ ຫຼົງເຊື່ອປາກໃຈພຽງພະອົງດຽວ. ເຊີນມາເຂົ້າເຝົ້າ ມາຮັບເອົາ ຢ່າໄດ້ຄົດລ້ຽວ ຍາກແທ້ນໍມະນຸດໃຈດຽວ ຈິດໃຈເປົ່າປ່ຽວໃຫ້ມາຫຼໍ່ລວງ. ຂ່າວເລື່ອງພະຄຣິດ ເຂົາເຍີ້ຍຢັນໃຫ້ເຮົາອັບອາຍ ເຂົາມົວເມົາຮັກຂອງໂລກຫຼາຍ ບໍ່ສົນໃຈພະເຈົ້າຄອຍຫ້າມ. ແສນເວທະນາ ເມື່ອພະຄຣິດຫວນມາເສົ້າສວງ ຖ້າບໍ່ເຊື່ອແທບເປັນບ້າປ່ວງ ຍ້ອນມາຫຼອກລວງຫຼົງພະເຈົ້າໄປ. ພະຍັງຄອຍຢູ່ທຸກວັນ ຂໍໃຫ້ພວກເຮົາຄົງໝັ້ນ ຢ່າປ່ຽນແປຜັນ ປ່ອຍຈິດຫຼົງໄຫຼ ຈົ່ງໄດ້ຕຽມພ້ອມ ໃຫ້ເຮົາຍອມມອບກາຍແລະໃຈ ຫາກພະຄຣິດກັບມາເມື່ອໃດ ຢ່າມາຮັບໄປເມືອງຟ້າສະຫວັນ. ຖ້າຢາກຮັບເອົາອົງພະຄຣິດເຂົ້າສູ່ຈິດໃຈ ຕັດສີຕົນແບກກາງແຂນໄປ ແລ້ວຈະໄດ້ຊີວິດນິລັນ. ຕຽມອົກຕຽມໃຈ ລໍພະຜູ້ໄຖ່ລົງຈາກສະຖານ ໃຫ້ເຮົາຄອຍມຸ່ງຫວັງຕັ້ງໝັ້ນ ໄປທາງສະຫວັນຈົນຊີບມາລາຍ. ຂອບຄຸນພະເຈົ້າເນາະ. ພະຍັງຄອຍຢູ່ທຸກວັນ ຂໍໃຫ້ພວກເຮົາຄົງໝັ້ນ ຢ່າປ່ຽນແປຜັນ ປ່ອຍຈິດຫຼົງໄຫຼ ຈົ່ງໄດ້ຕຽມພ້ອມ ໃຫ້ເຮົາຍອມມອບກາຍແລະໃຈ ຫາກພະຄຣິດກັບມາເມື່ອໃດ ຈະມາຮັບໄປເມືອງຟ້າສະຫວັນ. ຖ້າຢາກຮັບເອົາອົງພະຄຣິດເຂົ້າສູ່ຈິດໃຈ ຕັດສີຕົນແບກກາງແຂນໄປ ແລ້ວຈະໄດ້ຊີວິດນິລັນ. ຕຽມອົກຕຽມໃຈ ລໍພະຜູ້ໄຖ່ລົງຈາກສະຖານ ໃຫ້ເຮົາຄອຍມຸ່ງຫວັງຕັ້ງໝັ້ນ ไปทางสวรรค์จนสิ้นมาลัย ขอบคุณพระเจ้าเนาะ laengz zingh Tin-Hungh เนาะ ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนจงมีความสุขตลอดไปเนาะ ขอขอบใจเนาะ Laengz zingh wuov diuh njiec oc, jouh njiec, dieh nzunc aengx daaih. Tov Tin-Hungh beu jienv meih nzuonx taux meih nyei dorngx oc. Laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm mbuo yietc zungv bieqc buangv biauv nzengc, mbuo daaih ceng Tin-Hungh, daaih buoqc zaangc mbuo nyei Tin-Hungh oc. Tin-Hungh yaac caux mbuo yiem naaiv. So glad to see everyone here this morning, to come and worship God together. We know that God is with us when we gather together in His name. He said He is there. Yes, I thank God that I get to see my niece and Connor. Thank you for visiting. Hope that you can come back again. And also, naaiv nau yiem Taiv-Guoqv daaih oc. Nduov nyei, Tin-Hungh caux meih dongh yiem. Ih ndorm se nduov nyei nduov computer waaic mingh mv haih mborqv haaix nyungc a'hneiv jiex, gu'nguaaic liuz nor nduov nyei mbuo zuqc muangx hnangv oc. Ok. Liuz mbuo mangc nyei Ging-Sou se yiem 2 Chronicle, Da'nyeic Zunh Doic Douh, 2 zaang, 7 zaang mingh lorz 11, 12 yiemc mingh lorz 22 yiemc. Ih hnoi nziex zuqc nduov nyei gorngv siepv diqv dien bei oc, weic zuqc mbuo maaih camv nyungc oix zuqc mangc, oix zuqc gorngv taux oc. Our Bible is in 2 Chronicles chapter 7, verse 11 on. But before we read, I'm just gonna say a couple of things first. Jiex daaih mbuo nyei fin-saeng yaac duqv zunh taux gorngv mbuo, gorngv taux Ging-Sou gorngv taux mbuo oix zuqc nduov nyei laengz zingh Tin-Hungh, weic Tin-Hungh nyei zoux kuv sic bun mbuo, ceix fuqv bun mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh. Liuz yaac mv daan mbuo naaic hnangv, yaac benx nduov nyei laengz zingh nyei hlaax mbuo yaac jiex mingh mv lauh, i buo hnoi taux Thanksgiving, ninh fin-saeng yaac duqv gorngv taux Thanksgiving nyei jauv, yaac laengz zingh Tin-Hungh weic taux mbuo duqv leiz-baaix dorngh duqv 1 hnyangx aqv. Mbuo maaih leiz-baaix dorngh daaih duqv 1 hnyangx hnangv nor, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh ceix bun mbuo. Yaac mbuo jiu-baang yietc zungv yaac Tin-Hungh ceix bun mbuo. Mbuo maaih jiu-baang se Tin-Hungh ceix bun mbuo oc. Dongh mbuo mv maaih leiz-baaix dorngh nyei ziangh hoc, mbuo yaac nyei gapv fim gapv eix gapv zinh nyaanh gapv jienv weic tov Tin-Hungh bun mbuo haih duqv norm leiz-baaix dorngh. Tin-Hungh yaac dau mbuo daux gaux waac, aengx Tin-Hungh dau nyei daux gaux waac zungv aengx jiex ndaangc dongh mbuo hnamv duqv zaaic nyei. Naaiv za'gengh longx haic oc. Hnangv naaiv nor, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo daux gaux mbuo yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh, yie yaac laengz zingh mbuo jiu-baang yietc zungv mienh muoz-doic oc, yaac zanc-zanc daaih zoux leiz-baaix. Mv daan mbuo naaic hnangv, yaac fongc horc weic Tin-Hungh nyei gong oc. Yaac laengz zingh meih mbuo nduov nyei bungx hnyouv yie mbuo jiu-baang mienh gox deix baav zoux dorngc deix zuqc deix deix mbuo yaac mv hietv hnyouv nduov nyei, mv hemx yie mbuo oc. Laengz zingh. Se gorngv yie mbuo zoux dorngc gunv gorngv duqv, gunv mbuox duqv oc, mbuo mv dungx nduov nouz haih laanh hnangv naaic nor oc. Hnangv nor ih hlaax nyieqc mbuo duqv jangx taux mbuo yaac duqv houc taux mbuo 1 hnyangx nyei duqv leiz-baaix dorngh daaih mbuo nduov nyei laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yaac oix gorngv diqv dien taux, mangc nzuonx nqaang diqv dien taux Solomon Hungh Diex mbuo duqv zeix ziangx, ceix ziangx ninh mbuo nyei zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Liuz Ninh mbuo, ninh daux gaux liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor dau ninh nyei daux gaux waac oc. This month we celebrated our 1 year anniversary getting this church. So we thank God for that. And so I want to look back to the time when King Solomon and the people dedicated the temple to God. And he prayed, and God answered him. So Solomon took about 7 years to build the temple that was envisioned by his father, King David. And this place that they built the temple is in the same vicinity where Abraham offered Isaac to God, but God intervened and he offered a ram to God. And also it was a place where David made a sacrifice to God. Is this place. Now, when they completed the temple, they brought the Ark of the Covenant and placed in the temple, and the people gathered, the musicians and the priests all gathered together, and they raised their voice to praise God. And that moment, a thick cloud came into the temple and filled the temple. It's the glory of God. And right after that, King Solomon addressed the people, and he went up and he knelt down, and he prayed in front of the people. He prayed to God, and also he, you know, asked God to hear his prayers. And he thanked God for God's faithfulness to him and to the promise that God made with David. So after he prayed, God's presence came down and fire came down and burned up all the offerings. And God's presence filled the temple. So they dedicated the temple, and they had the feast for 7 days. And right afterward, I don't know how many days or years, God answered Solomon's prayer in 2 Chronicles 7:12 to 16. Mbuo buatc taux Saa^lo^morn Hungh Diex ninh fongc horc nyei leiz-baaix, ninh mbuo gapv zunv nyei siec hnoi oc. Ninh mbuo nyei fongc horc leiz-baaix nyei ziangh hoc maaih mienh baaux nzung, maaih sai mienh yiem jienv. Ninh mbuo nyei baaux nzung nyei ziangh hoc Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec hnangv mbuonx nor yiem buangv biauv mingh. Liuz zuqc hnoi Saa^lo^morn ninh yaac nyei gueic njiec daux gaux, nduov nyei laengz zingh Tin-Hungh, yaac tov Tin-Hungh muangx ninh mbuo nyei daux gaux nyei waac oc. Yiem nduov nyei Da'nyeic Hungh Douh da'6 zaang mbuo buatc taux Saa^lo^morn jangx taux Tin-Hungh za'gengh longx haic, ziepc zuoqv haic, laengz waac bun ninh nyei die, yaac nduov nyei zoux ziangx. Saa^lo^morn daux gaux tov Tin-Hungh, se gorngv mbuox Tin-Hungh, se gorngv haaix zanc ninh mbuo nyei baeqc fingx zoux dorngc, haaix zanc ninh mbuo zoux dorngc zuiz, nduov nyei ninh mbuo yiem naaic daux gaux, tov Tin-Hungh muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, Tin-Hungh yaac oix guangc ninh mbuo nyei zuiz hnangv naaic nor oc. Yiem naaiv Da'nyeic Hungh Douh da'2 zaang da'7, da'2 taux 16 yiemc, nduov nyei Tin-Hungh dau Saa^lo^morn daux gaux nyei waac. Dongh Saa^lo^morn daux gaux baac nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei gu'nguaaic nyei douz njiec daaih buov nzengc, ziec nzengc dongh ninh mbuo fongc horc nyei saeng-kuv nyei bun Tin-Hungh wuov. Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem buangv nzengc ninh mbuo nyei singx dinc, ninh mbuo zungv gamh nziex gau nduov nyei maiv haih bieqc oc. Okay, so there is no English. I'll just summarize real quick. Maybe I can read it. Okay, good. Okay. So you follow along with that. I'm just gonna read in Mien real quick and I'll go fast. Okay. Yie doqc siepv nyei oc. Hnangv nor Tin-Hungh dau Saa^lo^morn daux gaux nyei waac hnangv naaiv nor oc. Nqa'haav maaih muonz Ziouv hinc cuotv bun ninh buatc. Ziouv gorngv, Yie muangx haiz meih mbuo daux gaux nyei waac mi'aqv. Yie ginv naaiv norm dorngx weic yie ganh zoux norm biauv longc fongc horc buov ziex. Se gorngv yie bun lungh haanz maiv duih mbiungc, fai bun jomc-nyeic faanv daaih nyanc naaiv norm deic-bung nyei gaeng-zuangx, fai bun yie nyei baeqc fingx butv domh baengc, wuon-baengc, se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Yie zungv zunc, yie zungv nungx m'zing mangc, baeng m'normh muangx yiem naaiv norm dorngx daux gaux nyei waac, weic zuqc ih zanc yie ginv naaiv norm biauv yaac bun biauv cing-nzengc weic liepc yie nyei mengh liuz yiem naaiv yie nyei m'zing. Yie nyei hnyouv oix zanc-zanc yiem naaiv. 17 yiemc, meih ganh aeqv, se gorngv meih ziepc zuoqv nyei gan longx yie hnangv meih nyei die Ndaawitv nor, meih yaac ei nzengc yie paaiv nyei yietc zungv waac yaac gan longx yie nyei lingc caux leiz-latc, yie ziouc liepc wuonv meih nyei hungh weic hnangv yie laengz bun meih nyei die Ndaawitv nor. Wuov zanc yie gorngv meih nyei zeiv-fun yietc liuz maaih maiv dangx mienh zoux hungh gunv I^saa^laa^en. 19 yiemc, mv baac se gorngv meih guangc maiv gan yie yaac maiv ei yie jiu bun meih zoux nyei lingc caux leiz-latc, ziouc mingh fu-sux zaangc nyiec nyei zienh nor, yie ziouc baeng I^saa^laa^en Mienh cuotv, maiv bun yiem yie jiu bun ninh mbuo wuov norm deic-bung. Liemh weih yie nyei mengh yie bun cing-nzengc naaiv norm biauv, yie guangc maiv mangc. Yie yaac oix bun naaiv norm biauv yiem maanc fingx mbu'ndongx zuqc mienh zoux gouv gorngv jatv. Yie doqc taux naaiv oc. Yiem naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv naaiv nor dau nduov nyei Saa^lo^morn Hungh Diex daux gaux nyei waac. Tin-Hungh dau ninh yaac nduov nyei mbuox ninh, bun ninh hiuv duqv taux, jangx taux gorngv ndaangc Tin-Hungh caux I^saa^laa^en Mienh laengz nyei waac hnangv haaix nor. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo zuqc kouv. Yiem nduov nyei Deuteronomy 28 buonv Ging-Sou, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor oix ceix fuqv ninh mbuo. Yaac se gorngv ninh mbuo mv muangx waac, Tin-Hungh hnangv haaix nor oix bun ninh mbuo zuqc kouv wuov nyungc. Tin-Hungh bun ninh mbuo zuqc kouv dongh ninh mbuo mv muangx waac nyei ziangh hoc. Haaix zanc ninh mbuo jangx zuqc ninh mbuo daaux nzuonx daaih tov Tin-Hungh, Tin-Hungh oix guangc ninh mbuo nyei zuiz wuov nyungc. Hnangv naaiv nor, jangx mbuo buatc yiem 14 yiemc, 13, 14 yiemc gorngv, se gorngv Tin-Hungh ninh bun duih mbiungc nduov nyei yaac bun maaih jomc-nyaic daaih nyanc ninh mbuo gaeng-zuangx fai Tin-Hungh bun ninh mbuo zuqc buangh zuqc ziex nyungc baengc zingh. Mv baac se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv, ninh mbuo huin nqaang daaih daux gaux nduov nyei lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac nyei oix yiem gu'nguaaic tin-dorngh muangx haiz yaac ninh mbuo nyei daux gaux nyei waac, yaac oix guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac bun ninh mbuo duqv longx, yaac oix zorc ninh mbuo nyei deic-bung. Naaiv se Tin-Hungh hnangv naaiv nor, Tin-Hungh yaac m'zing yaac oix muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Ninh nyei m'zing yaac oix mangc, m'normh yaac oix haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Se gorngv ninh mbuo nduov nyei daux gaux lorz Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ganh ginv naaiv norm leiz-baaix dorngh ninh mbuo nyei nduov nyei zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh mbuo ceix daaih wuov oc. Tin-Hungh ganh ginv yaac oix maaih ninh nyei mbuox yiem wuov yietc liuz nyei oc. Hnangv naaiv nor mv baac Tin-Hungh laengz nyei waac bun ninh mbuo se benx, oix zuqc maaih gorngv se gorngv wuov nyungc oc. Tin-Hungh hnangv nor laengz, ninh mbuo zuqc hnangv naaiv nor zoux. God has promised Solomon that he would hear their prayers from the temple. But God's promise has a condition to it. It's predicated on their obedience. So there are three ifs in the verses that we read. Yiem naaiv dangh mbuo doqc wuov maaih buo nyungc se gorngv oc. 14 yiemc ninh gorngv, se gorngv yie nyei baeqc fingx dongh gan ninh nyei mbuox heuc, se gorngv ninh mbuo nyei zatv ninh mbuo ganh njiec, ninh mbuo nyei daux gaux lorz Tin-Hungh, ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh oix muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. 17 yiemc, naaiv se gorngv taux bun Solomon, se gorngv meih gan yie zoux hnangv nduov nyei meih gan meih nyei die Ndaawitv gan yie wuov nyungc, yaac meih gan nzengc leiz-latc dongh yie laengz, dongh yie mbuox meih nyei wuov, Tin-Hungh oix bun nduov nyei ninh nyei fun-faqv nduov nyei yiem wuov hungh weic, zueiz wuov hungh weic. 19 yiemc, da'faam wuov nzunc nduov se gorngv ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac oix bun ninh mbuo kouv. Liuz ninh mbuo nyei buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, Tin-Hungh zungv maiv mangc. Hnangv naaiv maaih buo kang se gorngv oc, bun taux nduov nyei Solomon. So there are three ifs in the words that we read in verse 14. So this a conditional. There is a promise that God made with the children of Israel and Solomon, but they have to be obedient to his word. God has warned Solomon if he forsake God, abandon God, and go worship other idols, God will abandon them. He will pluck them out of the land, and then temple, God will not even look at it, and it will be destroyed. Hnangv naaiv nor Tin-Hungh mbuox Solomon, se gorngv meih maiv muangx yie nyei waac, meih baeqc fingx maiv muangx yie nyei waac, ninh oix zorqv ninh mbuo cuotv ninh mbuo deic-bung, yaac Tin-Hungh ninh yaac liemh maiv ciepv wuov norm singx dinc wuov nyungc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh gauh jienv jiex se maiv zeiz leiz-baaix dorngh ninh mbuo singx dinc longc jienv jiex, mv baac longc jienv jiex se ninh nyei baeqc fingx. Ninh nyei baeqc fingx hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor ziangh yiem Tin-Hungh wuov nyungc. The more important thing that God is saying is that it's not really about the beautiful temple that you guys have erected, that have built, but the more important thing is where your heart is. Where is your heart? Are you gonna be living for me? Are you gonna be worshiping me, or you gonna abandon and worship other idols? Mbuo hiuv duqv yiem nduov nyei nqa'haav lauh, nduov nyei Solomon yaac huin nqaang biaux Tin-Hungh. Yiem Da'yietv Hungh Douh 11 zaang 33 yiemc gorngv mbuox mbuo gorngv ninh nduov nyei biaux Tin-Hungh. Ninh yaac mingh buoqc zaangc nduov nyei zienh. First King 11:33, not very long after the building of the temple, the Bible says he abandoned God and worshiped idols, and his kingdom was torn into two nations during his son Rehoboam's reign, because the people worship idols and they have abandoned God and they have abandoned the promise that they made with God. Ninh mbuo biaux Tin-Hungh, ninh mbuo buoqc zaangc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor oc, liuz mbuo hiuv duqv nqa'haav ninh mbuo yaac zuqc kouv, ninh mbuo yaac zuqc nduov nyei zorqv mingh benx nduov nyei yiem dieh norm deic-bung. Mbuo buatc taux weic zuqc ninh mbuo nduov nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv za'gengh buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo nduov nyei, E^saa^yaa gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei nzuqc meix, yiem ninh mbuo nyei nzuih hnangv, mv baac ninh mbuo hnyouv za'gengh yiem go Tin-Hungh. Mv daan mbuo naaic hnangv, Maa^laa^kai yaac mbuox ninh mbuo, mbuox mbuo hiuv taux gorngv ninh mbuo dorh nduov nyei saeng-kuv, dongh buoz-zaux waaic nyei, dongh butv baengc nyei, dongh nduov nyei la'hlopv nyei, mv cing-nzengc nyei mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv maiv yiem Tin-Hungh. Ninh mbuo leih Tin-Hungh gong go, ninh mbuo zoux nyei se zoux cuotv nduov nyei beih zaangc hnangv, mv baac nduov nyei Tin-Hungh zungv hiuv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih buatc taux ih jaax nyei ziangh hoc Yiutai ninh mbuo maiv maaih naaiv norm buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, mv baac yiem naaiv norm dorngx maaih nduov nyei Muslim nyei dome yiem naaic. Because they have abandoned God. The Bible has tell us in Isaiah, and Jesus also quoted this verse. Isaiah said, "These people, they come close to me with their lips and their mouth, but their heart is far from me. They brought sick animals, they brought lame animals to sacrifice to me." Mbuo hiuv duqv ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Ih zanc ninh mbuo maiv maaih norm dorngx buoqc zaangc Tin-Hungh. Ziouv Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh sai-gorx mbuo gorngv, "Mangc gaax maah, Ziouv aah, naaiv nduov nyei buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv za'gengh nzueic haic." Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv mbuox ninh mbuo? Matv^tai 24 zaang 11, 12 yiemc, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, naaiv norm biauv naaiv zuqc caeqv mbaang. Jesus' disciple told Jesus to look at the temple, how beautiful it is. Jesus told his disciple, he says, "Do you not see all these things? Surely I say to you, not one stone shall be left here upon one another that shall not be thrown down." Maaih norm hnoi yie zungv oix, norm hnoi yietc zungv oix zuqc caeqv nzengc, maiv maaih yietc kuaaiv la'bieiv lapv jienv aqv. How did Israelite and Solomon, that started so well, that saw God's glory and fire that came down from God and pray earnestly to follow God, how can they have gone so far away from God? Zoux haaix nyungc ndongc naaic leih go Tin-Hungh, ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh njang-laangc mbuoqc horngh haic nyei sic, ninh mbuo za'gengh dongh hnyouv nyei, longc nzengc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh mv baac leih go Tin-Hungh. Mbuo yaac hiuv duqv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo hnyouv maiv yiem nitv fatv Tin-Hungh, because they have abandoned God, they have failed to heed God's warning. The portion of the Bible that we have read is mostly applied to Solomon and the nation of Israel. It's not really applied to us today, but we can use this as a warning, as an application to us. God's blessing or promise for obedience and punishment for disobedience was meant for Solomon and the Israelite people. But we can glean some lessons from the verses that we read. Dongh Ziouv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac gorngv oix ceix fuqv bun ninh mbuo yaac oix dingc ninh mbuo nyei zuiz, se weic bun taux Solomon yaac bun taux Yiutai nyei fingx, mv zeiz weic taux mbuo ih zanc. Mv baac mbuo haih hoqc duqv yiem naaiv wuov nyungc oc. Couple things that I'm gonna say here that would apply to us. Zinh ndaangc ninh mbuo maaih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh mbuo buov ziec, weic zuqc norm zanc Tin-Hungh caux ninh mbuo buangh se yiem singx dinc hnangv oc. Back then they have the temple so they can meet with God there. Not only that, the temple and the sacrifice were the shadow for what is to come, which is in Christ Jesus. Ninh mbuo buoqc zaangc nyei, ninh mbuo zoux nyei se benx yietc norm dongh linh bun mbuo hiuv taux gorngv wuov ndaangc Ziouv Yesu oix zoux ziangx hnangv haaix nor. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu Giduc ninh daaih, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic maanc mienh nyei zuiz. Haaix dauh sienx kaux ninh zoux duqv yietc liuz nyei maengc, Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix caux ninh mbuo yiem hnangv dingc zinh nor caux ninh mbuo yiem wuov nyungc. Ih zanc ih jaax mbuo yaac mv zeiz nduov nyei oix zuqc hnangv zinh ndaangc wuov nor. Dorc Ziouv Yesu ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Ziouv ninh hnangv naaiv nor gorngv, For this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remissions of sins. Before then, they have the temple where they have to meet God there. Also, they have to do sacrifices for their sin, to cover their sins. And it was a shadow of what is to come in Christ Jesus. So that's why Christ Jesus, the Son of the living God, who is God, who came down from heaven and died on the cross for our sins. And whoever believes in him shall have eternal life. And God's Holy Spirit lives in them and among them. So there's no need for any other sacrifices. Hnangv naaiv nor, Ziouv Yesu ninh se daaih gorngv ninh longc ninh nyei nziaamv liepc jiex ngaengc waac bun Tin-Hungh guangc maanc mienh nyei zuiz wuov nyungc oc. Hnangv naaiv nor, ih zanc nyei ziangh hoc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo gapv zunv baaix ceng Tin-Hungh yiem naaiv biauv hnangv, mv baac Tin-Hungh ninh se maiv yiem naaiv biauv gu'nyuoz oc. Mv baac Tin-Hungh haaix zanc mbuo gapv jienv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac oix caux mbuo yiem wuov. Whenever we gather together in a building to worship God, His presence is with us. And the second thing, it's God's warning to Israelites not to serve other idols or other gods. It is a warning for us today, so that we are not too quick to turn away from God. Nyei nyungc mbuo haih hiuv duqv, haih bieqc hnyouv nyei se bun mbuo hiuv taux gorngv, hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh mbuox ndaangc ninh mbuo, mv dungx nduov leih go Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac deix baav haih leih go Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo buatc mienh jorm hnyouv gan Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh mv baac gunv mingh gunv daaih hnyouv zoqc namx njiec leih go Tin-Hungh wuov nyungc. Mbuo maaih dorngx buoqc zaangc Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo. Mbuo yaac jorm hnyouv, mbuo yaac a'hneiv njien-youh orn-lorqc, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Nduov nyei mbuo yaac qiemx zuqc hnangv naaiv nor nyei jorm hnyouv weic mbuo maaih leiz-baaix dorngh, weic mbuo haih gapv zunv fu-sux Tin-Hungh wuov nyungc, mbuo yaac zuqc hnangv naaiv nor jorm jienv mingh. Mv baac nduov nyei, mv dungx nduov nyei bun mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo jorm hnyouv nduov nyei weic leiz-baaix dorngh, se mbuo jorm hnyouv nduov nyei hnamv Tin-Hungh. Mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc hnangv naaiv nor oc. Liuz mbuo yaac mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo jorm hnyouv naaic mbuo zanc-zanc haih jorm jienv mingh, weic zuqc maaih ziangh hoc mbuo haih namx nyei wuov nyungc oc. Mbuo naaiv benx mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei dorngx juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh. Oix laanh orn hnyouv laanh dongh mbuo nduov nyei namx hnyouv ziangh hoc, laanh ceix laanh bun mbuo mv dungx nduov nyei leih go Tin-Hungh wuov nyungc. There are times when we can go, you know, away from God. Sometimes we can walk down slippery slope, even though we started out so excited for God, so hot and so on fire for God. But we gotta be reminded that we need to walk close to God. We have a place to worship God. That's true. We are excited. We are so thankful to God, but don't be confused with excitement for a church with excitement or a heart that is on fire for God. The third thing that we can glean from the lesson is that God is more interested in the heart of the people who worship Him in the building. Da'faam nyungc mbuo haih zuoqc duqv bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh ninh gauh longc jienv jiex se ninh oix hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh, hnangv Solomon mbuo nor, ninh mbuo nyei hnyouv se hnangv haaix nor nitv fatv Tin-Hungh wuov nyungc. Mv zeiz nduov nyei kungx yietc norm biauv hnangv. Hnangv naaiv nor, nduov nyei Ziouv se daaih nduov nyei naa taux E^saa^yaa gorngv ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei nzuih, longc ninh mbuo nyei mbietc hnangv, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv yiem go Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor mbuo haih nduov nyei bun mbuo hnyouv haih horpc Tin-Hungh? How can we just have the right heart for God, not just, you know, you know, just be thankful to have a place, but our heart has to be right with God. How can we have the right heart for God? Which is the answer is, which is in verse 14 that we have read. Bun mbuo hiuv taux mbuo hnangv nor haih nduov nyei zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih horpc Tin-Hungh se bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, ninh gorngv yiem 14 yiemc, se gorngv yie nyei baeqc fingx dongh gan yie nyei mbuox heuc, if my people who are called by my name, we are identified with God. How can we identify with God unless we are born again, unless we have accepted Christ Jesus as our Lord and as Savior? We cannot call on God's name. We cannot identify with Him unless we have Jesus in our heart. Mbuo mv haih nduov nyei heuc Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv. Mbuo mv haih heuc Tin-Hungh benx mbuo nyei Zaangc Diex, se gorngv mbuo mv duqv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv duqv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Se gorngv mbuo nduov nyei mv gaengh duqv zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv wuov nyungc oc, mbuo haih benx se mbuo zuqc zipv Yesu, zieqv duqv Yesu daic weic mbuo, mbuo zuqc zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo se daaih haih benx ninh nyei baeqc fingx, mbuo se haih benx ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo haaix zanc hnangv naaiv nor zoux, ninh oix bun mbuo maaih ninh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mv daan mbuo naaic hnangv, hnangv Hipv^lu gorngv mbuox mbuo nor, ninh yaac mv nyaiv heuc mbuo benx ninh nyei nduov nyei gorx-youz wuov nyungc. We can only have identity with God. We can only call upon Him until we accept Christ Jesus as our Lord and Savior, that we have asked Him into our heart, that we want to follow Him, that we admit that we are sinners, we cannot save ourselves, that we ask Him to come into our hearts and to help us to follow Him. The second thing, how can we have our heart right, is we have to repent of our sins. Da'nyeic nyungc bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo haih horpc yiem Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv haih horpc yiem Tin-Hungh, mbuo oix zuqc goiv mbuo nyei hnyouv wuov nyungc. Se gorngv mbuo heuc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo oix zuqc nduov nyei goiv mbuo hnyouv. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc nduov nyei zatv mbuo ganh njiec. We have to, if we call His name, then we have to be humble. In order to have the right heart, we have to be humble. We have to humble ourselves. Mbuo zuqc nduov nyei zatv mbuo ganh njiec, mbuo ganh nyiemc, mbuo ganh zoux faix yiem Tin-Hungh njien nza'hmien. Mbuo buatc taux Solomon ninh gueic njiec, yietc norm fangx zeiv gueic njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien sung jienv buoz. Liuz da'nyeic norm fangx zeiv, haaix dauh nduov nyei zatv ganh njiec, mbaapv njiec taux ndau wuov nyungc bun cing ninh mbuo nduov nyei ganh nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh njien nza'hmien. Mbuo zuqc nduov nyei nyiemc yiem Tin-Hungh njien nza'hmien. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nzengc. We have to humble ourselves and submit to God's will, not to our own will. Second thing, he says, we have to be a people who pray and seek after Him. Pray and seek my face. Nyei nyungc, mbuo zuqc bieqc siouv daux gaux lorz ninh nyei hmien wuov nyungc. Tin-Hungh ninh gauh jienv jiex bun mbuo bieqc lorz ninh wuov nyungc. Goiv hnyouv nduov nyei zatv mbuo ganh njiec liuz daux gaux kaux ninh, lorz ninh nyei hmien. Nzunc baav mbuo lorz Tin-Hungh nyei buoz hnangv, mbuo mv lorz Tin-Hungh nyei hmien. Lorz Tin-Hungh nyei buoz se mbuo tov Tin-Hungh hnangv, mbuo mv zeiz nduov nyei za'gengh daux gaux. Zeiz nyei lorqc, mbuo yaac qiemx zuqc daux gaux tov dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac mbuo gauh camv mbuo lorz Tin-Hungh nyei buoz. Dongh mbuo jiepv sic nyei ziangh hoc, mbuo gengh daic maengc nyei ziangh hoc, mbuo cingx daaih lorz Tin-Hungh. Sometimes we come and pray to God and seek God when we are in an emergency or an urgency. But we should seek God and pray like we are in an emergency. Mbuo horpc zuqc lorz Tin-Hungh hnangv mbuo zanc-zanc qiemx zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Lorz Tin-Hungh nyei hmien se lorz Tin-Hungh nyei zien leiz, lorz Tin-Hungh dongh haaix laanh bun mbuo wuov nyungc oc. Nzunc baav mbuo daux gaux, Mbuo ganh yaac zungv mv sienx. Mbuo qiemx zuqc daux gaux, mbuo daux gaux hnangv, O Ziouv aac, tengx dangh yie. Ziouv aac, yie daux gaux weic nyei muoz-doic ninh qiemx zuqc Ziouv tengx, ziangx mi'aqv oc. Hnangv nor, se mv zeiz zien daux gaux. Zien daux gaux lorz Tin-Hungh, mbuo zuqc daux gaux taux mbuo ganh, daux gaux taux mbuo ganh nduov nyei sienx nyei fai, mbuo hnangv nor nyei fai. Nzunc baav mbuo daaih daux gaux siepv gau, liuz mbuo ganh zungv nduov nyei hnangv jangx mbuo oix zuqc daux gaux hnangv oc. Liuz mbuo mv za'gengh daux gaux, daux gaux taux mbuo, mbuo sienx wuov nyungc. Da'faam nyungc, Tin-Hungh oix mbuo goiv mbuo hnyouv, guangc mbuo nyei zuiz wuov nyungc. Se gorngv mbuo heuc Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv, mbuo zuqc goiv mbuo hnyouv, guangc mbuo nyei zuiz. We have to repent of our sins. That means we have to be sorry for our sins, what we have done wrong. We need to repent it right away. Do not wait too long, because sin will eat you up and it will have control of you. And we don't want the bad consequences to happen. Sin always carry consequences, but the longer we wait to repent, the more consequences, the heavier the consequences that will follow us. Sometimes we deal with sins like we are on the edge of a cliff. You see, when people has a good view to take a picture, they go very close to the edge. They go closer and closer and closer until they are almost falling off the cliff, and they take a great picture. Nzunc baav mbuo zuiz, mbuo caux zuiz naaic ndongc duqv mbuo buatc mienh nqaapv fangx wuov, buatc maaih dorngx norm dorngx la'bieiv-kamx nzueic nyei, gunv zoux gunv mingh fatv gau, taux naaiv kamx aav lamh deix ndortv haic aqv. Nqaapv duqv norm fangx, nqaapv norm haic gorngv mv nzueic, nqaapv norm mv nzueic, zungv ndortv ndiev daaih kamx aqv. Nzunc baav mbuo nduov nyei caux zuiz nyienz nqemh hnangv nor oc. Weic zuqc mbuo mv za'gengh sienx gorngv naaiv benx zuiz hnangv nyei nor. Sometimes we play with sin like we are on the edge of a cliff trying to take a picture, going closer and closer, about to fall off the cliff, and we take the picture and say, "Oh, it's not good, let's do it again." We have done that, okay? Yie mbuo nqaapv jiex fangx hnangv nor lorqc. Mingh fatv deix, mingh fatv deix. Wuov haaix deix zuqc qiex jiez zoi gorngv-taaix gaeqv guangc aqv. When we repent, God assures us, He said He will hear from heaven to forgive our sins and to heal the land. We do not have the land for God to heal, but this promise is also for us that God assures God will listen to us, hear from heaven to forgive our sins. We do not have land to heal, but God can heal our relationship. God can heal our broken lives. God can heal our broken marriages. God can and will hear from us if we would repent, if we would humble ourselves and seek His face, if we would repent, if we would seek Him, and He will hear from heaven. The fifth thing, we're almost done. Just as God has warned the Israelites not to follow after other gods, nor abandon God, we too are to heed the same warnings. There are so many things that pull our desires away from God and to seek other things. Our love for God may grow cold. Our worship of God become a duty instead of a real desire and love for God. We can become too busy for the things of the world and we forget our God. We may be active in church, but it might be for the wrong motives. We need to check our heart. Mbuo nzunc baav, mbuo oix zuqc jangx jienv mv duqv la'kuqv mbuo haih leih go Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo zoux gong camv gau, mbuo nyei gong yiem Tin-Hungh yaac haih leih go oc. Nzunc baav mbuo zoux camv nyei, mv baac mbuo yaac nduov nyei, mbuo nyei hnamv nyei, mbuo yaac benx la'ngopv nyei fai benx dongh mbuo oix zuqc zoux nyei hnangv, mv zeiz zien zoux weic Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, in conclusion, nqa'haav laai oc, mbuo yietc zungv mbuo maaih dorngx buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc yaac mv dungx nduov nyei la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix bun mbuo, bun mbuo maaih dorngx, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo maaih jiu-baang mienh muoz-doic gapv jienv baaix zaangc Tin-Hungh laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo nduov yaac zipv kaeqv daaih nyei, caux mbuo sienx nyei fai mv sienx, mbuo yaac zipv hnamv jienv bun ninh mbuo dieh hnoi haih duqv sienx Tin-Hungh wuov nyungc oc. Longc jienv jiex se Tin-Hungh ninh buatc mbuo nyei hnyouv, ninh buatc mbuo nyei mba'nziu wuov nyungc oc. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, zien yiem mbuo nyei hnyouv cuotv, mv dungx benx yietc norm gong bun mbuo hnangv oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daux gaux. Yie mbuo tin-dorngh Diex Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv, ceng Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei Ziouv, zoux yie mbuo Tin-Hungh, Ziouv longx haic. Ziouv aac, Ziouv nyei laengz nyei waac oix muangx haiz yie mbuo daux gaux nyei waac yiem gu'nguaaic tin-dorngh, yaac oix guangc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, yie mbuo laanh laanh mienh benx zuiz-mienh hnangv, yie mbuo yaac nduov nyei qiemx zuqc Tin-Hungh zorc yie mbuo hnyouv, zorc yie mbuo ziex nyungc hnamv nyei yietc zungv yie mbuo ganh zuiz-mienh, yie mbuo mv duqv nyunh. Tov Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz oc, Ziouv aac. Bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei fongc horc yie mbuo hnyouv, yie mbuo nyei lingh wuonh weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, laanh laanh mienh yiem naaiv gu'nyuoz ninh maaih buonc nduov nyei fu-sux Tin-Hungh. Mv gorngv gox fai lunx, laanh laanh maaih buonc yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac nduov nyei funx laanh laanh benx jaaix nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv, yie mbuo maaih jiu-baang mienh muoz-doic, yie mbuo yaac maaih dorngx fu-sux Tin-Hungh ceix bun yie mbuo. Yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en. Ziouv aac, tov Tin-Hungh bun yie mbuo mv dungx nduov namx hnyouv, bun yie mbuo jorm hnyouv. Mv zeiz jorm hnyouv kungx daan weic yie mbuo maaih leiz-baaix dorngh, mv baac jorm hnyouv weic yie mbuo maaih Tin-Hungh zoux yie mbuo Ziouv. Yie mbuo jorm hnyouv weic yie mbuo maaih jiu-baang mienh muoz-doic, bun yie mbuo jorm hnyouv oix gan Tin-Hungh wuov nyungc. Yie mbuo dor-ziec Ziouv oc. Ziouv aac, haaix zanc yie mbuo leih go Tin-Hungh, Tin-Hungh Singx Lingh ken yie mbuo nzuonx nitv fatv Tin-Hungh. Yie dor-ziec Ziouv, yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux kaux Tin-Hungh, Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen, aamen.